Gui agus fáiltear was strategy an rang seo Teahan's Eileen. Seo an chéad cuint. Hain do. Seo frás a hain. Hain do. Céhuí dhéanamís frás a hain? Well, tosníon muid an D agus déanamid sin fao dó ceirteoir. D. An sin cumar sultas go dtí an B ceirteoir agus cáid dul B-A-G. An sin cáid teach síos go dtí E agus dul suas a ríist go dtí an G. Okay? So tá trí chuid. Tá D an sin B-A-G an sin E-G an sin an féidir í sin léir chuir le céile. Hain do. D B-A-G E-G. Mahu? Frása do. Hain do. Nis tá frása dó níos éasca ná frása hain. Go bunasach déanamid frása hain ach an sin éastapa rivan deire. So déanamid D an sin B-A-G agus an sin déanamid síos go dtí an E ach fananmid ar an E sin. Ceirleoir E bra fád atá. Céird bhí sin go léir dhéanamh le céile. Hain do. D B-A-G E. Mahu. Nis ban madeirtas frása hain agus frása dó le chéile. Hain do. D B-A-G-E-G. Lína dó. D B-A-G-E. Fanar an E seo sin. Mahu. Inis ban madeirtas frása trí. Hain do. An dogann sé féin rud faoinear? Sin é, tá sé dúirt mar an ggéine le frása hain. Whoop whoop, tá sé fóla ma an hána féin. Mar bhfuil frása trí mar an ggéine le frása hain, tá muid chun dul siar agus frása hain, frása dó agus frása hain í dhéanamh a ríist agus é go léir rial go léir le chéile. Hain do. D B-A-G-E-G. D B-A-G-E. Lína trí. D B-A-G-E-G. Deir le dul go fada le seo. Mahu. Nis, céird faoi frása chathair. Aon do. Nach chuir sé sin deas flóideach. Nis táid chun lína chathair a ólam. Tás ní muidir D ísio agus an sin muid D ord. Is minic go mín beag an clochta ag tastal sin mar sin sin imid sin nis ceirleoir, so tá mis gan haint agus inis an sin tá toschan é haint. Teahan. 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 Mahu. Inis táid chun dul ará agus táid chun trí nóta dhéanamh. B-A-G. Banéirt as sin. Agus an sin táid cin é chríicnú le G breise. G. Inis táid chun an tríhord sin a chuir le chéile. D ísio agus an sin ord, an sin an B-A-G, an sin an G. Tá sé mar seo.
hain, do. D, D, B, A, G, G. Mahu. Inis, bana majer das an céad chuid fad. Hain, do. D, D, B, A, G, E, G. Lína do. D, D, B, A, G. Fanarin E, Ishel. D, D, B, A, G, E, G. Lína car. D, D, B, A, G, G. Woohoo! Mahu! Inis ban madeirth as chuid a bí. Hain, do. Seo lína hain. Hain, do. An chéadú tá tábhacht le fólam ná an cé trí nóta ceirtar. So dá buint chun bí aanamh agus an sin manar tú go sciobhí go dtí ord ceirtar. Tá sin aníachar mar tá tú gompú ó méarháin síos go dtí gachéin méar eile síos ar an bhadóg. Agus mar sin caithí tú é sin na chleachta ar dús. So é seo agus an sin é seo. An féidir dat é sin dhéanamh fra beidir 10 ó 5 second dúr chun dul a dahí ar an bhuam agus ar an glúiseacht ceirtar ar ráid leat. An sin céirt bhí seo dhéanamh. D, A. Déana sin cúplair. Tú hain. Tú hain. Tú hain. Ceirtar. Inis táid chun an trí nóta sin na chuir le chéile. B, D, ord, A. Inis tá sé sin tábhachtach mar tas níon lína hain, lína dó agus lína trí leis an trí nóta sin ceirtar. Ach tá sí dat inis, maithú agus rachmid rá. An céad chuid eile ná B, A, G agus an sin E, G. Tá sé sin arolalas ón géad cuid nach bhfuil. Mar sin, chuirmid é go léir le chéile. Hain, do. B, D, A, B, A, G, E, G. Maithú. Seo lína do. Inis is tóca grahan tú go dos níon lína dó dúrchas le lína hain. B, D, A. An sin gnáthraíonn sé isteach I gcuid beag ó chuid a hain. So B, A, G agus G fada. G. An mana maidir das sin léir le chéile? Hain, do. B, D, A. B, A, G agus G rís G. Maithú. Nis ban maidir das lína hain agus dó le chéile. Hain, do. B, D, A. B, A, G, E, G. Lína do. B, D, A. B, A, G, G. Maithú. Nis cén cuma atá ar frása trí. Ein, do. An aithnín tú é? Tá sé dearc mar ggéine le lína hain.
Mar sin táid chun iirchtháin teas lína hain, lína dó agus lína hain a ríist. Hain dó. B D A B A G E G lína dó. B D A B A G G lína hain a ríist. B D A B A G E G agus ceir a thuirlas in isis. Se lína cethir. Hain dó. Is so go nachnaíonn tú é sin nach é sin lína cethir ó chuid a hain is se. Mar go bhfuil lína hain agus dó at, tá lína trí sé sin lína hain at freisin. Agus an sin tá lína cethir at ón géad chuid mar sin tá ré chun tuair trí lína hain dó trí agus cethir. Hain dó. B D A B A G E G B D A B A G G lína trí. B D A B A G E G D seo D D ord B A G G mahu. Inis ban me dúirtas an rud ar fad. Hain dó. D D B A G E G D D B A G E D D B A G E G D D B A G G cuid a hain a ríist. D D B A G E G D D B A G E D D B A G E G D D B A G G cuid dó. B D A B A G E G B D A B A G G B D A B A G E G D D B A G G cuid dó ríist. B D A B A G E G B D A B A G G B D A B A G E G D D B A G G mahu. Agus seo me seo haint. Ein dó.